biraz önceki anlattıklarıma istinaden bu sagital kesit. Yani böyle ikiye ayrılmışız, tamam mı? Şimdi bak, burası burun boşluğu, burası boğaz boşluğu. Şimdi sizin daha önce yapılan cerrahide yakından çek Ceren'cim. Bak, burun boşluğu tedavi edilmiş. Bademciklerine zaten alınmış. Şimdi burun boşluğu iyi. Bademcikler yok. Çok ufak bir küçük dilde sarkma var. Ama bu sizin dilinizin sagital kesiti. Yani dil yapınız ve dil kökünüz. Sizdeki problem aşağıda. Biz istediğimiz kadar üst tarafı tedavi edelim. Alt taraf tıkalıysa üst tarafı ameliyat etmenin bir anlamı yok. Ya alt tarafı ameliyat edip bu dil kökünü öne çekmemiz lazım. Bu da biraz meşakkatli bir cerrahi. Ya da hiç bu topa girmeden dil kökündeki bu darlığı açmak için, ki ekranda dil kökü darlığını görüyoruz, mutlaka CPAP cihazı kullanmanız gerekiyor.